Burya abarongozi bari kwishi, abarongozi bijya byose duhejeje kwiga. Uwa mbere biraba umukuru w'igihugu, biraba buramatari, biraba musitanteri, biraba chef de zone, umukuru w'umutumba, gushira kuri nyumba kumi. Niwe wa mbere biraba, kuko niwajejwe gukurikirana ubuzima bw'abenegihugu. Buramatari ntashobora kuryama abenegihugu baraye ubusa, ntibikunda. Mugabo umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi ashobora kwiryamira abantu baraye ubusa, mugabo bwa ngingo ntiyarakwiye kuryama. Umushikiranganje w'uburimyi n'ubworozi yategeza kutaryama. Umushikiranganje w'indero asanze abantu batagira ubushobozi mu bikorwa vy'igihugu, badashoboye, hajya tukunda kuvuga ngo incompetence, ngo indero yaragabanutse, hajya ntakwiye kurara aryamye. Ariko twe kubera ataco batumariye, buramatari abonye ati ya bampaye umuntu ataca amaze, uyu mudirecteur bampaye nta kigenda, ntarararyamye, kuko abenegihugu yari gusukurira vyase. Hariho rero n'abandi bari mu rwego nshingwabikorwa, nabo rero ndiko ndavuga urwego nshingwabikorwa. We wabona abenegihugu batariko bamusaba audience, agaca yibaza ko ata kamaro amaze. Umushikiranganje w'ubutunzi abazi yuko abashikiranganje bose ibikorwa baza gukora amahera bayakura mu kigega wenyene, ariko arabungabunga. None ico kigega haraharabwira abashikiranganje tibashikiranganje ngo ndababwire message, mwari muzi ko uku kwezi tutazohembwa, nta nico bavyumvamwo. Kandi umushikiranganje w'ubutunzi si wazana ayo mahera, hariho abajejwe kuyarondera. Ababwiye ati bashikiranganje mwari muzi ko uku kwezi tutazohembwa kubera nta mahera ari mu kigega. Mwisabo cabaza bati ni bande bajejwe kuyarondera kugira amahera aboneke mu kigega? Igihugu kirashora, none ubijejwe ninde? Ngo umushikiranganje w'ubudandaji nawe agaca avuga ati ndandaza ivyo ntagira, amatagisi n'amakori ntibizoboneka abantu badafise ico bashora, byose biva mu gushora. Amatagisi n'amakori ava mu mwimbu w'abenegihugu. None wewe ubijejwe yabikoze nk'ivyo kubera bamaze gukomantaza imitima, kubera imfashanyo baratevye barakogatara umutima ku buryo bumva ko amahera yizana. Hariho urundi rwego, urwego rwo kugenzura izindi nzego ku izina ry'abenegihugu, abashinga amateka. Abenegihugu ubuzima bwabo bumeze gute? Umushinga amateka niwe yari gufasha buramatari, ati buramatari ati twebwe twumvirije b'abantu duserukira bafise ingorane izi n'izi n'izi n'izi. Buramatari ati reka rero mbwire abajejwe muri rwa rwego nshingwabikorwa bakora ibi n'ibi n'ibi n'ibi. Mugo umushinga amateka aratorwa, ahejeje gutorwa agacaca kwicarira Bujumbura, ntanamenya abamutoye ingene bamerewe. Kandi ubu nagira ndabwire tuje mu nzira nshasha, umukozi ntakore, niba ari umushikiranganje ikora.